Ki khynnah skur wa man kam ki Scout Guides, Rovers, Rangers na ki block wa phær yong ka district da wan yachimbynta ki ha ka 7 Winter Camp and Youth Leadership Training wa da pynman ha chnong Mukhla, nadooh ka sngi 18 tarik hadooh ka sngi Musiang 12 tarik u Maichonglad. Ya kani ka 7 Winter Camp and Youth Leadership Training da wan wow wai da ka AP Syiem, District Chief Commissioner and District School Education Officer, West Jaintia Hills kam ka kongsan, hei emlang ka Saramai Tariang, Vice President, Meghalaya Bharat Scout and Guides, West Jaintia Hills kam ka symbud kongsan, katwa u W Lyngdoh, State Secretary, Meghalaya Bharat Scout and Guides, State Headquarter Shillong, da wan wow man kam kongsan ha ka Grand Campfire wa da pynman ha ka 11 tarik u Maichonglad. Ha kani ka 7 Winter Camp and Youth Leadership Training da e i sikai wa kyrpang ya ki khynnah Scout Guides, Rovers, Rangers chaphang ki bynta yong ka Scout Guide Movement, kiwa kynthup ya i rukom kdoh tylli, knotting and lashing, i rukom chna ya ki thaw booh tiar booh tar, gadget, neitæ ka first aid, trekking, whistle signal estimation, compass and mapping, wa kiwi ki bynta wa yatoh wa ka leadership. Ki unit leaders kiwa da em bynta hei wow e sikai wa kyrpang ya ki khynnah skur ha ki san sngi yong kani ka program toh u Pet Dhar, u Julius Lyngdoh, u Carefully Kasa, u Teilangki Rymbai, u Soniwal Shylla, wa u Adem Upthoh kiwa man kam ki Scout Master. Neitæ ki Guide Captain wan toh ka Kardelin Kharbhih, ka Barisha Muthoh, ka Morinda Myrphet, ka Krikorisa Sana, ka Aidesuk Warlangpi, ka Stamli Shing, ka Sngi Hadia, ka Barisha Muthoh, ka Siabi Shylla, ka Lami Sekani Dkhar, ka Chwataka Dilulu, wa ka Marjorie Thma.